Tasi asia tatu tal ana le mai ona matou tu le fiafi la fa unga le ngata leo ana pa ia matou sosoti le ngata te moli te fa ilo te fa nat me umu fa pe fa ilo mai o matou li keriso na ia o tau na ila we kare si ia maso nei na matou tal o matamela o fio fa vos e fa mai no lo la li ona o la Yesu o bala o tone ia toi fatalo vatu ele malo se tato e kalesia i ona Vaega tasi ele ngata foilea ia malu foi ona fai paanga mai pe fai ona mau mai le nei tula ia solu tasi ia o tato maftanga fa ale tuspa ia nei po ona fa tuspa ia o lo me sa ola me la fionga le tua o le onga le nei afiafi awa o onga lo sfuma le ono le nei ia whataua la le whaauwina o Mealofa iwa a le nganga pa ia ile e kalesia. Mantua la o Mealofa ne iwa o vai ina i Vaega e tolu o le Vaega mua. Ia o Mealofa ia whaaleuina pe fofonga ina mai ia se whiau mole. Mai le atua mole e kalesia mai le taimi. O lona lua o isi Vaega e tolu. O Mealofa ia e whaeloa mai se mea po e whaalia mai se mea o lo whapea ona i e whinangalo le atua. Ia po ni mea fo i whaalelei ai le kalesia. Au whapea ona nga iatu le kalesia le whaamatuina, ma le whaamautuina i le upo le atua. Ma le Vaega lon tolu la lela tatano le lea fiafi. O Mealofa mamana la e tolu. Po o le whaongaina o Mealofa o le mana malosi o le ngā ia. E tolu la Mealofa ia o lo umo whaatulanga ai. Au te pena o se lua ni Mealofa o le la whapea na mwhai o na tango whai. Ea o ina lea fiafi ina i mwhai o na lava pene taimi. Tātou te whaaso ai. O le Mealofa mumua la ne o lo ia le mana malosi ma mana matautia o le anga pa ia. O le afo o le Mealofa o le whatutua. Lona lua o le Mealofa e whai e vavena. Malon tolu o le Mealofa e whaamarolo aima, whaamarolonga la le, o te tono la o tui vai aso le, ala tatuanga ia, ala whaamarolongo, i ni uptomua i le whaonga ina ma le tūlanga foi, o Mealofa nei, o lo i ele mana matautia ma le mana marosi, o le anganga pa ia. O le Mealofa whatutua, o sona definition le nei po sona wina. Amen. O le Mealofa o le whatutua. O se whatutua mamana ua au maia i se taimi mo se whaamoe whapitoa. Amen. O se Mealofa mamana o tuina mai ina ia whaatino ai senga luenga. I se tūlanga e alia e mai i le nā lava taimi. The gift of faith is a supernatural faith for a specific time and purpose. It is a gift of power to accomplish a certain task in whatever situation
you are in at that particular time. Nela we whanongo mai ile wha ta oto atu o le Mealofa lea. E awina mai mo se wha moe wha pitoa ili taimi lewa lea, po se taimi o loo hanga i mai. Lea lai wha pe mai, a fo ina mai la le Mealofa lea. E me o mia so o se tangata ia le ilo na wha tuatua atu le tua. A wā foi, o loo mai mo se ngā luenga, po o se tiu te wha pitoa. O le a wha tau nuina i le taimi lea, po le taimi foi o loo anga mai. A whaila watu ina mai le upo le poto. E tau mai eila le awala, e whai ese ngā luenga po se whi au po se tiute o lo whina ngalo e lea tua. A le Mealofa la lea o le whatutua. Pe o ilanga te pe whasipakaina, o le pe na te e whatino ina la. A ua whuila o le upo le poto le wa au mai. Mo le wha moe moe le. Ai le mawhaila na ngā lua na o le upo le poto, ua whuila upo le poto lea e whailo mai ese me o lo anga i mai, anga i lumana. A le whatutua la lea. O le loa la a whatino ina e loa la le, pe la whapelo o na whaia loa. E le ngata la e whaia le whatutua, e whatino ma le loto tele whaia. A wa are la whatutua le. E le mawhaila ona iai le loto tele le ia te oi. E te whaleo atu ai e le upo le poto le mo whailoa ia te oi. Ina i mawhaila whatanu fina ngalo le tu. I le taimia lea, po le taimi fo o lo oa ngai mai. Ma te ria la ina ia maua ina o le Mealofa le whatutua. E maua le nei Mealofa, e awala mai i le ngalua ina o se Mealofa o whaalinga. Mealofa ia whailo mai, te pio le upo le malamalama, te pio le upo le poto. E whailo mai la, e ofa le aso nganganga. O le whatutua lava e anga e iai pe whangalua ina. Awa e mwhaiona i roa lea fo i le upo le poto. A leila se whatutua le ia te oi. E le mwhailoa la ona i roa tangata. Ia le whina ngalo lea tua, mo le taimi lea, po le taimi fo lumana, ina ia mawhaila whaatino le whina ngalo lea tua. Leila e whanongo o Mealofa nei, ona e whailo mai i le mana matautia lava lea tua. Ina ia mawhaila ngā lue mai, ona o lewa i le whaalinga po lewa whailo mai. E ala la i Mealofa, matu fo ila na e whaafong, e pe i whi moni mawa i Mealofa nei. E pe ngā lue whaatasi, pe mana ia la whaafungana, pe ngā lue whaatasi. A wai le mwhainga lua ngale upo le poto, po le upo le mana mara. Ia Mealofa ia whailo mai e se mea, ia po susu inga fua ngā. E mo mia la whatutua, pe la whatutua le pe ngā lue e lo le, o le tino mai lo le, o le mele le ua whailo mai le upo le mana mara, po le upo le poto. Ina ia manuia le kalesia, ma wha manuia le tangata, o lo whapeona mo mia le fisosoani, i le lava teni. Mai tāua te le la whatutua. Ai whanongo la, e le tasi tua inga awala, e whamtala ina e whatutua. Wai ese al whatutua lea. Le tātutana, o le Mealofa le ngā paia. Alo e isi whatutua na amata mai e. Ina e mawhai o na malamalama le lei. Ma tō mā vai ia me o whatutua nei. Ina e mawhai o na malamalama pēr. Ia le tātu e kālesia po e wholo mawhai na māwe mai. Le tāua le malamalama le upo le tu. Amen. Amen. Yeah. I tu a inga whatuatua ia. Amen. Or the kinds of faith. Pēr sa noa le uli o whapena o na whapasenga ina I whaingofia I o na malamalama. O le whatuatua mua bua. E ta ua whapea saving faith. Amen. O le whatuatua na whaola ina ai. Pe whanau fōi buina ai le tangata. Amen. O lo le Efeso lua fōi poe valu, whapea, a wā o le alofa tū noa, ua whaola ina ai o tō, I le whatuatua. Amen. E le mai a te o tō fōi lea, a o le mea ua fōa ina mai I le atua. For by grace you are saved Amen. through faith, and not of yourselves, it is a gift of God. Le foi fa mai ele mo limau Ioane mua foi pa sfululua a o ilatu uma o ina talia o ia ma fatu tua I lona suafa na ia avatu I ai le manuia ia avea ilato ma fa na le tua. Amen. So fatu tua mua na o le saving faith o fa pena ona e fatu tua I le tua wa e fa longo I le upo, o whapena na whasoa mai I le mea na whai ke riso Iesu
ia mai talia lo whaolatanga, ia o le me mua lana, o le whatuatua mua lana, o le saving faith, po le whatuatua o whaolaina, pe whanau kōmina ai, le tangata. O le whatuatua lona lua, po le sevainga lona lua, e ta ua whapea, a general faith or operational faith. O le whatuatua, e whangalua ina mea I lowo langa, I aso taitasi. O le whatuatua lea, e ngalua ina mea, pe ilawa le whamaile e peru, e se furu tasi whaipu mua, o le whatuatua, o le whaalango lea, I mea, o whaamoe I ai, o le mautinoa lea, o mea ele o vaaya. O le whatuatua lea, e tupu pea I lowo langa. Pe a whawhanga pea, I le upo le atua. Pe le whamaile Roma I se fulu whaipa fulu fitu. E tupu le whatuatua, I le tau longo. O le tau longo fo'i, mai le upo le atua lea. Whina ngalo le atua. Le fwoi la tano, mai e yuta, whaipa lus fulu. Whamaile au pele, ia outou atiae, I ate outou, I lo outou whatuatua, e sili ona pa ia, o le anganga pa ia, tu te tatalo ai. Amen. Ia, ma ole ta ua foi lai ele fionga le tua. Ia whatuatua, e mawhai ona o I tangata. Little faith, big faith, full of faith, weak in faith. O whatuatua ua, o whatumuina, I tangata I whatuatua. Ia o le whatuatua, foi lele o whamai Yesu o tō tupulanga le whatuatua. Ia e la I titi whatuatua. Ia po le whatuatua vai ma isi lava tu enga whapena o lo whai I tangata I le lato operational faith lea. Po le whatuatua lea. Inga lua ina ai mea I lo tatu wola ma lo tatu saupua. Iaso taitasi. I le nei o langa ma tatu savalinga. Lea la whamai le maa reko I hiva. Foi upo e lufu tolu. O le whaamalo longa le Yesu o le tamalena ulutino e te moni. Whamai o whita la Yesu. Ai se mea e te whaia. E ma whai mea umalava I le whatuatua. If you can believe, all things are possible to him who believes. Ia mantua mai la. Ese lava la whatuatua le whita la Yesu. This is operational faith. Ai ese lava mai le Mealofa lea o le whatuatua le tatala no ai. Ia, o le whatuatua lea e te laa ai ma whaatino mea uma o lo taitahinai o ele nganga pa ia e whai. O le whatuatua lea o lo ngalue ina lo o langa e te tatalo ai e whai ai au taulanga e te tautala ai lo ngana ese mea uma nei whai le whatuatua e te ngalue ai ase uma e whapenana e te talo ai mo tangata mamai whapenana e ri te tālai ma I moli mau atu isi o no lo operational faith o lo whatuatua lea. Well, mai ina ia whapenana whatino ai o ngaluenga. E te tali tonu ai. O le whatuatua foi lea, o lo e te tatalo ai, ma e tali tonu ai, pe ai mo o mia ni mea I le o langa nei, mo o mia se fale, mo se tupe, mo se taavale, mo se ngaluenga. O se tō lua fo. Yeah, that is operational faith. Pei lava ona whamai whale mā reko e se furu tasi whai po lufu pāle whe talai mai ai ia le li. Whamai o mea uma tu te ole mai ai I nā whatuatua e maua e outou o na whaia lea mo outou. So o whatuatua lona tolu nā operational faith. Ma whatuatua lona whālola lona tolu lea, o le whatuatua lea, o se tasi o fua o le anganga, a fruit of the spirit. Mantua o le fruit of the spirit ina ia whapena ona tiae o tato character, o tato winga, whamatoina o tato tangata I oe. Amen.
Le ele fa mai kala tia lima foi o lufu lua ma lufu tolu ai ele o fa Samoa ele o Samoa ele fa tua ale upu le Samoa ele fa Samoa o le fa maoni ai o le fa Peretania o lai Samoa a fruit of the Spirit is faithfulness It's full of faith. Full of faith that is a fruit of the Spirit. Ai ole upu ni fai mai le concordance. Ole upu ni ile kalatia le lima fai upu lua. Fa mai o I o mauai le upu peretania lea ole faith. Ola na winga tu isisi fa matalanga o fa maoni lea o mafaina tino u fai o ngaluenga ona o tele le fa'atuatua wai fa'atuatua na wā o le fuala le nganga o le lona tolu lana o le lona whāloa la o le Mealofa o le fa'atuatua o le gift of faith fa mai nisi a whaia o ngā tuspaia it's also called a special gift of faith it's special faith fa mai it's different from the other kinds that we mentioned before. Ese mayala fa'atuatua lea o le Mealofa o le fa'atuatua. It's a special gift of faith which is given supernaturally by the Spirit of God as God wills. O le Mealofa o fa'atuatua o se Mealofa fa'apitoa. Special faith e au mai e le mana o le atua pe a finangalo I ai le atua. I like to inhale uli. Te mantua le tala Smith Wigglesworth. O se tasi leo tangata sa documented fo ilele sa whapenana to e ola mai o ia. O se tangata le se tamalo ingo ia Mitchell. Fa mai la ia Smith e watu il fale ule o ilo to olua. Ia alu lo il fale o Mitchell lai wa alu ilo to olua. Elu watu o falo watu le lau we mai o tangata o la we mai e so fa tu o Mitchell fa mai he's gone mai o la walu e fa mai watu sa vale tu I tonu o la natala fa mai ele mala malama ia fa mai wo over ia tu e sa o te oto mai Mitchell o le se ola fa mai o te le mala malama ai wa amata ona o te talo na o te talo ma o te talo pea ma o tu pea I le mawalunga e mawhai ona o I lo fa'atuatua ia ona o mai le ia I ulunga le mana o le atua pise I wa whaloe le atua lo fa'atuatua ma ua mawhai ona o fa'atuatua mo so se mea wa o mai se file mu winga ese lo roto ma o alanga leo tele ia ola o ia mai fa pena lava ona tupu ai lo le Vaega lea ai fa mai I took my faith as far as possible and then God took a hold of my faith with this gift of faith ai fa no mai la e sa o le yala ona o le tele o tengelo ye le Mealofa le fa'atuatua o lo I fa'atasi po ngā lu fa'atasi ma le Mealofa o le fai Vaega e le ngata lea o le wha'amalo ma o I pe ngā lu e fa'atasi ai ma tu foi la le mea le sa wha'apea le malanga ile o so e a wha'atia le ilungo le bata na moe la I o le li a le la fai fefesi le la na mai lofisi le atu fefefe o matu ai fefefe fa mai a sanga moe o le la matou feoti o le wa ia nana le fo mai o le o Yesu Keriso la mena ia le fa'atuatua la lea a le o sa uni la I le Vaega le fa mai na fa mai o le fa mai fa'alologo ia I nā malu ia e sauna ma le leo tele lea pe ua ia ma le toa e ia ma le fa'atunuga e fai ai a ua falanga le la ua iloa atu le mea lea o le whaalinga le pole upo le poto le o ngā lua whaatasi. E ngā lua whaatasi fo ila ma le whainga o Vaega. Le la le whaama, upo te. Le la le whapea upo le so. O wai e le nei tangata. O whaarolongo i e le sami mai matani. Wai e le nei tangata. Nanga le wa activate po le o whaatinoina. I e le Mealofa le
O le whatutua lea. Lea la sau e lunga male rotu tele la lea. A wai mo muana o mai e te es whaalinga le opori potu. I mele le opori whatutua. E winga se mea lo fina ngalo i le tua. Pea whapea taipela o mele. O le fina ngalo le tua e manuia tangata mai ola tangata. E le mga fwoi le tua e mala i tangata pe vawe o nauti tangata e le tele me whai. E mana o i whaawau na soifua mlo rao. Nela whamea Mealofa la le. Whamea le fina ngalo le tua i a whaia mele le ma mese i siki. O nā whio i wholea le nganga o le atua i le teimi lea. Ma whaatino i mea la le tūlanga o lo whina ngalo i le atua. Ina ia wha mai ama ia wha taunu. Ma ia ato toa le mea lo i elon whingalo. I le teimi lea po se mea o lo anga i mai. O na lea la pia ngalo i whaatasi la. Ia le Mealofa le whaatutua. Ma le wawenga lea. O le tele alau teimi. Whamai. Ma le ama whai o na tato lotanga e tangata kawisan. Ona whaatino le loto tele, le mea o tu ina atu e le atua i ate. E le to ila se fefe. O mai la Mealofa whaatutua. E te le tamu whaifo, le whapea. Ina ia e te dono lela. Le ua e tali tonu, ua e tali tonu, ua e mautino, ua e lole le. Le o le mea tonu ale mai while ngalo. Ua o tato loa. O le atua ia. E le mawhai o nalu e se mai lana upu. O tato loa lona while ngalo. E whatatau le mea le o lo tu lai mai. Te pewhela tina lena la tu talo nunga le o si tamale o le la o file ngalo le tu tato loi o lo ye le mala le tu i tu tongi e tato man tu fole mo le ane fafe we fame e sili le malo si o le o ya te o tu nei le o lo ye le la lang i le tu le i lo na ngang pa ile i tu tongi e tato ma o fai no melo na mana i ngalo nga mamana ne i mene o fo o Mealofa le o fai no mai le matautia le tu. O lona matua tula i mele tua. I lona matautia le ina o tatu sota e atu tatu te tonu o whailo mai lona mana matautia le. O nangalua inga le pe release mai loa matatu tau tara atu ma le loto tele lava. E le ima so tatu fefe. Mo le oto hese o te popole a wā le wai motinoa le o mea le mai le atu. E le foi na tamu foi nei te o fa mai nei o e a mai le Mealofa whaatutua le loto tele pe whaatino pe release mai e ala lo ilo moto i tangata le wa tu mau foi le wale se masa sari atu e a vera Mealofa le e mawhai ona o mai a tātou la tūlanga na o mwhai lo na ngalua e lola ma le whainga o le wawenga ma le wha amalo lo ma e o fo tuturinga o te mo e a te o le whaatutua e te le lato e whapea tō te mo ia mali e ia sa wien halu i whafo le wha mai e te leo tele ke li swafa Yesu ai se o le wai o le loto tele ma le whaatutua le e matua e loa ia lo tūlanga ma le pule le wa matu e te e ngalua ina i Mealofa ne mantu fo ila ina ua whapea o na watu le e le tau rai tu fo le tau mawhai e mana e whatau mai le mantu fo ile mena li e lo ile tau rai tu le ile ma lang fo le polo tala i lui fo ile le tau rai tu le e lima mantu fo ila fa Ia wenga sful tolu. ia alfa was full sumata ele fa mai lo tala polo wo fa la bela be fa mai e va vai mai ai ile te tai ai sianta mai mana le felo mai ale mana ma tautia le fa polo ma le aposa ma toi pao al me le fa me la wanga o va ia tu fai lo mo va venga ia fai mo fa mai lo ai pe fa mai mata ita va ia tu nei ele kai la mele o va ele vai lo tata le se senga o le me mana me ma tautia le te se mana ma se malo so tia polo mele le wanga i mai ina mo fai fa mai lo tala polo o ina o tumu li pepele uma ma le ula vale uma o le atali o le tia polo o le ino la mio tonu ma lava e te le se ia so ia e lo fa pi o ia la tonu le li fa uta nei le ho ia te o le a o le li e ta waso e te le vai le la se ia se aso e ona pa ulo la ma uto so po se te esa ele o la tisi polo te mile ma tua e fa pe ona fa sa i polo ma fa tonu lo ona voi lo mai polo ia le fa tu o lo fa pe ona ngalu ina le te mile ma le ele ngata fa ina o fa te tenga ia ta vitam koriata na ma wina ta vitelo por potono fa tino ina ile me sa fa pe ona não i ele tu ina e manu maro no ina e fa sa o to mai tangata man tu foi la ina o
whitai ai tāwita makuri atu. Se o le Mealofa whatuatua le la langa ina i tutonu. Na tupo le wabenga le na o tiele le tangata. Whalongo le whapela tala tāwita. Whai atu le ia sauloma le. Mana tōtau. Whamai. Awane i lotu whaavai vai se tasi o no ia. Wai vai. Awane vai o lata ma lotu mai o. Mai o te al watu ma te tau ma le na Filistia. Vai le wanga i loa le mea le wa watu ia te. Le o le upo le poto, o le ua whailo ia te. Ia le mea whai ele i o mai. O le alu o e tau maltamaro. Watu le tāwita le Filistia. Whalo whai le tala a whoia a tāwita le na whai ia kuriata. Whamai, e te sau ia te o ma le pelu, ma le tau. Ma le tau leo. Au. O te watu e te o le swafa le li o au. O le atua le tu tau a Israelu. Wa e whai ai. O le whamai loa lana leo matua i leo telea. Whamai, o le aso nei, e tu uina mai ai oe le li i ilo lima. Mai o te whasi ati oi. Ma ave ese lo. Wai wa aila i le mea leo. Le ai ama se fefe. Manto fo ila ai wa e fefe le fefe. Whamai o maoru tangata iana. Lo ta ma lo whamai tau fituli solo le mea pulo o tangata. Me wa male fefe. Ele mana o le tu fa munu mo ina tanga tu vala wina lon swafa. Ta to ne tanga tu vala wina le tua. Le fa mai lo o le aso ne. E a mai ele fa mai fa mai o le aso ne e tu ina mai ai o ele li ia ta e fa ele a o e te ngalu e te lunga lu meleli ina i fata no ina fila ngalo le tua. Ai mo mia no fa tu. Ai tala no fo ia tanga e te tala no le tele echa. Se lau se po la langa me whatutua le o le wana la fila o le wana fio o mai lunga whatutua le ai mo minga i mantu foi la tamai o tanielus ele tu se tanielu lena o ia ile el fasa langa tu pone pucanes ile ifo ia ile fatangata ia o fatangata le fafaungo se me ile i fa pel fasio tie tamani ile ia ma se me na fefe fa mai na ili ale pu fa ho so se me a fa pe vai le vai tu ina na ile po te fa wa ngol vai le e te fa ngol e fa se o tu e pe le fo vai me vai o fi fe te ngata tu a mai lota mai a sakala ka me sa ko ma tin e ma na ya la fa va tu le lo fe te tu le tu se taniel taniel na mta o pe e tolu a fa po sfuma le ono ma sufi suma val fa mai o tali mai sakala ka me sa ko ma tin ko o whape mai tupu nepu kāne sae, e lea o ngāo na mātou tali atu i te oile nā mea. A whai o lea, mua whairo mātou o tua, mātou te au auna iai, o na lawe e mai a te mātou, aila o ngā au e mua i leafi, na te lawe ina mai lawa i mātou, aila u pule le tupu, ai peitai, a le o lea, i esi la fia oile tupu, mātou te lea au auna i o tua, o le tupua auro fo e wa e wha atu wina, mātou te le i fōra vai ai. E wapa ai ai le Po le hale pule le usa ua tupu a tali tangata whatu tua le ama se fefe. Tu wafa mai, mātou te le i fō iai. Mai na tua lani me nao iai. Na whio ti tangata ina mua atu e ave i tonu, ia tamba i tonu longa au. Ile a asa longa au. Ia le to iai lo sesi ai. Wale mwhai awa o le tauna talata tua longa au. O ti tangata mua iai na. Masala pe mu malala ia. Wa mtua i malo si ala. E na sa mai vale ale tuto. A wa vale ma wale se ave tuto. La la mena ia. Fa matala tu. Ele to tolu e tamai na ave tonu longa. Ai ma tangata to tasile te vai ate. Vai la fatu tu o tangata ne. Ai sia wanga lue ina lea le upo le poto le wala to loi le ai fa ma oni ale tua. E mauti noa e tali mai le tua fa lo pe tali mai pe le tali mai. Mātou te le ifo ia. Wai, they honor God so much. Wala tu fatu tuina le tu mte tonina le Mealofa le fatu tua le. Matua ila langa ina e tamane te o tau. Fai lea, vi ia le tua, ono fina ngaro le tua, se fai lo. E se ale maa loso le tangata. Me fai le tangata lonu fai. E se fanga le tua, mama tau tia o le ufo ia le tono le kalesi. E ala le Mealofa le fatu tua. Amen? Amen. Mana ia le whamatalanga lea whamai, the gift of faith brings boldness. Amen. And that boldness is released by words of faith. Amen.
Whamele o le Mealofa le whatuatua. Na te au mai a se loto toa. Ma o le toa la le nā. E una ia ai tātou. E tautala mai. E tautala I upu whatuatua. Pei lava tā vita. Ma lana tala na whai a koliata. Pei lava o ni tama tōtolu. Ma le tali atu I le tupu ne pukanesa. Amen. Atu mela o le whatuatua, whamai o le whatuatua. O le whalangolango le I le mea ue whamui. O le moti noa le mea te lau ai. Tinganga le vai atu le au le atua. A le whamui. Whalangolango ia. Matau le te whalangolango le mea ue whamui. O le whamui ataia. A le whalangolango le mena e whaitaimi nei. O nala ia. Whawawo whaatasi loa le whalangolango ma le whamui. Ngā lua lo le whaatutu tali mai le tu. Aisa a whai poe ona mta puna sumatas. Whamai au no fo I ma le whaatutu si le ape. E le fia mai le tu. A ola ka fia mai le tu o tangata. Le whamai. E fia lava o I le tu. O ngā whaia le tu me mga oilolo. Ola me le mga oi tamane. Ia whai lo le tu. Le sili matautia o le tu o ngai lo le tangata. Sili matautia o le tu I mea na whaia ona au. Nā ro tu pua lena whai le tangata ifo I le tangata. A nā o le atua lava ifo ia. Ai wapa I le whaongaina o le kare si ala I Mealofa I ufo ina. Pau wale nei, o le o ina mai e tātou la ai whatutu. Se tātou wawa ai atu le au tātou te le o loat. Ai se inga lua le atua lo na manu matau tia. O le vangalo na lua, o le whainga o Vaega. O le whainga o Vaega, o se suinga mamana lea. O sui ele nā tura po o mea. O lo o tūlanga ai lo la tō tūlanga masani I le soifuanga lei. O se whatinonga mamana I ala le mana malosi, mana matautia o le silisili ese o le atua. Wa fesuia I ai ma wa tau fia ai, pe whatongtono ele nā tūro mea, po le soifuanga o tātou masani maolai. O le Vaega la le. I le masani ai, a wa suia le awala, le masani ai le awala, me po le nā tūro mea. Natura mea. For my, it is a supernatural demonstration of the power of God by which the laws of nature are altered, suspended, or controlled. E se mangai o le whaupunga mea le. Ao mea ia e whatatau I le me whaia le atua. E lea se me whaia le tangata. Nā rofia flow ai giftings in ne. Lo whatutu ma lo te tonu ai. Tutupu mai, pia na whalonglong mai. Se pe whewhi me whatasi e Mealofa nei to. O le whatutu, Mealofa whatutua. O le whinga o Vaega ma le whaloroma. E whai umala pia ngai rua whatasi mene. Lea le whamea. E amata ngā lua mai ni Mealofa lea. I se upu fwele leo le malamlama o le wa e loa ai pe se me satula e mai matupu. O na o mai leo le upu le poto. Ngā ilo ai leo le mea o le la ngā I mai. Whamai la, o mawhai ei o na tātou wa ai ma tātou ilo atu. I se wa ai mamana, se wa venga lo whapea, o lo o tātou whaia po o lo o tātou whatino ina le tani. Ai le o lo na taimi tino ai pe tupu mai ai o lo na wingala. E mawhaia o na tupu le taimi nei. Pe mwhai fwoi o na tātou tonu. O tātou ilo o le ua ngai ma le wa venga le. Tai pe ala o tangata whale le mai a le sa oi. E le te talo tuloa, malololo, wa e luotu o ngā o le te talo atu. Whailo le wa venga. Instant e, o mera ngai talo wa venga. Al whamalolonga, e awa wa e mai whamalolonga. E sa wane o whalongo te o te mai o le wa amatana e ma losi e whapengana o e mai. Ma nei a le whamatalanga lea o le whamatalanga o le winga o le whai o Vaega. Whamai e pe isi me au na whai. Working of miracles. O le me whai e whai, e le me whai. A o lona whawinga ina lea whamai. O le mana o le atua, o suia ai le nā tura o mea. O suia ai le tūlanga masani o mea. The laws of nature are being altered or suspended or controlled. Wa ai lai le tala ai o sua. Whamai ua whai le taua ai o sua, I mean le taua Israelu. Ma tupu I e lima o nu o kanana. Whamai la ua whai le taua. Ai ua vai atu e o sua
o le aluifo lava le la, a o lea ele i fasia uma, wa leo iwa, e mai sei e tupu ia, e to lima ia wa ola lafi, a ele o mana o Yosua, ia pongia ifo, ma pongi sama, Ele lopo vele a la lele fia uma le tupu. taua wai, ma whaina oto e, whai mai lato reinforcements, ma mai ta talo lo Yosua, ta talo lo Yosua se fulu, foi o pesfulu lua ma le sfulu fa, i whamaila na tala, ona whai atu ai leo Yosua i le alii, i le aso o tuina mai ai e le alii o sa amori, o whape atu i luma o Israelu, le la ai, ia tu mau o e lunga o Kipeona, ma o le masina i lunga o le vanu o Ailona, ona tu mau ai le la, Amen. sa tu fo le masina, ina se ia tauia e le nuu o e ita ia i lātou. Wa tu mau le la i te tonu o le langi. Wa le vave o na aluifo. Wa tu mau wai pei o se aso atoa. See, the laws of nature are altered. Yeah. O le nā tūlo mea, E ma masani. le masani o le alunga o le soifuanga, ma tabilinga o le lalolangi. Wa tau fia, wa control, wa altered, wa suspended. I say, o le Mealofa lea, o le whai o Vaega, wa whai ei, o na suspend, ma whatu lai mai le la, o le alu le la, o wa tu ai ai lunga le o tono langi, o le nusu whai tu la. Amen, that's our God. Wa fiule la fi mingo i le tole. Ale mo fai atu fatu nunga la ronde. Fatu awone eto mino i bolo. Masina awone eto mino esa. O le wa alanga le wa yele le va venga le wo fatasi mal fatu tu mal te tu. O le poto, Le upol a wai le o whai e se mawhai, po se mea o sau le mawhau Yosua. A o mea le whatu nue le ngango le tua. Ma te le vola fai na tala yosu. Ele fa no ile la. Fa mo le pe fe na tu se te fa o ma tu mele. Fai sa o le la tu. Tu wal te mine se fa o ma tu mele fi na le tu eta. Pinga ya o ma tu pune la le fa sanga me fe na mai Israel. Amen. E vai vai la ye. O le va venga le tau tia me. Se pe na fa no mo mai nei, ele fa pe ni se fa pe mai o va venga me fe ngenga tu ai o le tu ye. Le tu tua. O le ova noa. Au le ia o hina le o tatou ma tatou mamlam. Se o tatou la al fatu tua ono me yo fo ia le kalesia. Ma tu vola el fatetenga foi la tu yamos. Ma tu vola na fatu le tu yamos. Mo se apa pe le tele tu fsili fola. Fai le ia arona tomi la no toto. Pe afa pe fsili mai pola se va venga i lo aile. Ia mo te ia mo se mo tomi toto arma ba ko solo malingat. E se kanguna ko ngilo ko pe solo malingat. Ele mo fai. A le va venga isa o le mena fa tomi nei le tu. Ia whai. Ia whai. Whai a se mea. Awa le upula le o le poto wailo ai la le malama le me fai. Ona le fa tonunga le wa mai. Ina I fa tilo o so lo mal fa tu. Ia, o le sifo I mea lea o le vai. Amen. O le va venga ulua inga luenga. Ulua I Va venga. va venga na whai e keriso. Le utatou loa na whai atu Maria I au na. Le halawa le whai atu o ia. Ia te wo whai. Ia wo umale waina al whapoiponga. Le na iai. Ia ma wo whai atu loa Yesu I au na. Ia lingi I fo ia. Whaatumu ia. Vai ma. Ia vai maa ia. Whaatumu I le vai. Ia ona asu rola ia. Ave I o I le tangata le. Pule tau samaanga. Pule tau samaanga. Ia mai whapena ona liu ai loa le vai I le waina. Ia o se mele na o matua I matua I ese lava o se natura masani ai, but the changes Ma te foi la fa no le fatto nunga le wa mai le di su keris. Ma tu vol tala altina ya mabia. Papia o le ala se me fai mai ei. Io tu fai. O me uma e fatino ya le fa na ro fa tu tua. Ma le fai o va venga ma fa malolo mai. Le o me fina ngalo pe feta lai mai le tu e tato. O tato mau mai ya tia. A fai tato te ngalu ngai me lo fa ne fai va venga. E tau tato tua I fa longa po le se fina ngalo le. Ma o mele e tau wele lua mafuta pe maleli. A fa pe te o tu se me o lai mo mi e fa ngai no me lo fa le. A le te ma sa ni si fonga le I le. E ma fai on tala no te tu I le me te tau ona fai. A wa foi la.
e te rea mena whai a leli o Yesu Keriso. E te mea mawenga e pena ila ngā. Whai tuai fo. Tele. E perfecta. Elia. Elisaia. Mawenga ina whai i le whawhine lea na whai a le poto i a reto e watu whanga ele perfecta ia whamai o le ale muta le suahu i te tono le kate. I mawenga na whai. E renga te whai na o le timi whai lea na wheo i e lia mai sai. Ango tu e kolosi vai o le ra a wha umanga luenga a Elia. Ia atu le vai o iota. E tanga tua Elia a milono na ofutele. Ia a taile vai. Fati e ol me mokta se vai te usua ta sa vadi no re spito. E se o me ia le foi ma lo sile la ia te ile va venga le. Ina o fai no fai va ven. Ma tu foi mata o tio va venga ina fai te malo e sai ina mo mo ia le. Ona o me ia na ia mau mai pe na ia fa longo ma va ia. Na fai le tu ila na o ngai. Ma wana tala nen foi. Yo, fa mai la se mete mana oi. Fa mai se o ke manga oi fa lua mai fa unga na ia fai. O va venga e si le tu va venga na fai e di sai. Na lo va venga na fai. Fa lua ina va venga na fai e di sai. Ai sia. Nga no to itali ton wa nga lua lo fa tu tu. Ma nga ia lo email le wa fai le tu ma tu la. O le ta wo yo mene pe ai mala mai. E le so fefe. E le friso popol. Tele na o fina fa ma zizino i te o foi atu se mea e atu le tino ma le ai le fa mai na o pe fa pe te fa lo le tu era fa mai na tato o si awa me nga ngo fa me fa ai va tu lo to tele tanga te ton foi ta se me vo le fa te e tanga te le o le me fita la ye le tu o le me fa mo tu ma na o e nga lo fa ta si ma le po ma ma le po poto fa tino lo o le tino mai lo le o sili o ye fa Oye fa nga ina ya Mealofa ne fa pe at o fa to e nga lulu ile fia o nei va ve pe on savalia ia Yesu i lunga vai ai fa pe malita la pe te fa mai e o te fi savalia tu foi ma te lo va venga ne ele ina o savani mai Yesu lunga vai no fe lo so pe te ruale fa mai lo pe ai fa mai lo po Yesu ia tolo to te wa ulava au te matata awa fa la so se te mia popole ona le o le o suena na tu rome a te pel fam talanga o le o va e o le va venga me le usavali mai ia le i lunga fa pe mai le i afio oi ia fe tala mai te o te lo tu ia te o lunga vai o le fa tala mai le mai na sawia ona lui foi le o pe te nei le va ma sa vali i lunga vai e alu ia Yesu va i va venga le o tu pui na whaalongo loi le upoleli o Yesu Keriso. Mata le whai o ila le whai atu loa a whapelo oi. Sauloa. A whaelo tātou ngā ruru whenga wawang. E haon tātou whātou ila loi no tātou whewhe. Mai pupole nei te uta wale ina tātou peulungia tātou. A wa ana la atu lo pe te rua e ngoto ila lo. Se tō e o la wanga. Se tō e o wanga e lunga la. Ai rai ama se singa savali lunga la vai. Mau Yesu wampete. Esa lena falongo. Mai tau le nau pete ina whaon savali i Mealofa mamana ina waia whape atu. Ina whetalai maia iata o te latu iata o i lunga le vai. Whalong whaila le nau. O le me whale a tatu nau e whaama Mealofa ne. O Mealofa ne o le ufa matuku mai tutono o le kalesia. Ma tutono o e whatutua. Ina ia la ato mo whaiona la ato ngalu ena. Whapea ona whaaleleia whaamatuaina i le tino Keriso ia wanga luenga tala i malanga luenga o tātou matai malona malo le ngāanga whamailoa na maua e peteu le upolpoto mal Mealofa whaatutua ina ua whaarongo atu le leo Yesu o whapea mai i nā sawia o taimi lava lea na usitai ai nā alu ese mai le waa mga lua ina i lona Mealofa o le whai o wawenga ina o savali i lunga le vai. Amen. Amen. Tele o wawenga. Working of miracles na whai o tātou ali. Amen. Whanga ina o tangata lima afe. Whapea nā ona whanga ina. E whamai leale me na whai e ke risa le wawenga. Sa tatalo au mai ia a reto e lima. Ma whasi e lua. Whapea nā ona vai. Ia ona tu watu rola ia le iona so. E oi tuwha. Ia a le tuwha atu. A
Ai atu so o tupu le so o tupu le o ile mele o tupu e tu atu lava a leo fo la lai mai a reta ma fasi ai o fa teleina te tono le atu amen ya va ia fa mai el ni fe fa bia te ele te le no ne o Mealofa ni tatu tatano e ona o Vaega ma fa longa fa tatu ni usu kris ai ina wa fa pe na lu le po o tinga ina la so fo ile la to fa mai na fa ya nga i mai lo wa e mai le ia se me ona wala o tu le i ona so e a o mo se fa mai le ma se me fa mai le tala pete wow le po tinga ina ma to we've been toil all night lai se me mai na o po le ia na tu la titi atua la folio tope man tu le fatua fo imo tinga ina e wow o le tinga ina e fa longo la tala pete ona o la fitala o te faia o upula i e tago a ona ese taimi te mafutai ina e la ngona le si fo fonga le i le taimi te taua e fa onga ina i Mealofa ne wa e mawhai ona e fa longo loa leo lutangata e mwhaina wha seina o i leo ese e mwhaiona e langoneina e leo o le leo leli a ona e masani si fonga leli ona luma aftanga le e te ilo le lei ale me whai i le teimi mo mia i le wha maina Mealofa wha mai tala beto ona o lau whetane ona o la ngona lo leo o lo atu o leo e whetalai mai o la a o whai e le melea mai au na ese teimi tatu whatutu ina i le atu ina i mwhaina ngā lulu e whatasi Mealofa nei o Mealofa e whaeloa mai ese mea so e ngā o nganga ma le upol malama ma le upol poto o na o anu e tātou i le Mealofa le whaatutua ina i mwhaia o na tātou ngā lulu i Mealofa ma mana le nganga pa i o le atua amen amen e se mana ia whalongolongo atu i nei Mealofa o i le mana malosi o le atua e ngā lue mai pe a fio I fole nganga pa ia I lunga o I tātou the infilling power of Amen. God for service and ministry to others ai o te mana tua lava fitalai ngā Yesu I le Ioanes 5 fa mai if you abide in me Amen. and my words abide in you Amen. you may ask what you wish it shall be done for my ele mawhai o tōna whai se me tasi e au noa maau ai o tō tū mau maau tū mau fo ia o upo ia te o tō wha mai o mea na o whaia tō te whaia me sili atu a wā o te alu lok ta maa o te mana tua lawai a tātou mawhawhau tau te mana na o lava kake operating mea nei we all want to operate in the gifts but o whalongo wha mai nisi tala a nisi tangata o tangata o le atua o na le atua wha pēnā ona wa ai ia wa venga wa ai tangata e fia se lau o mai ese mai lato wheelchairs o mai o mea te tele ioi ai pe o le latou lava whamatalanga e tangata pe o Benny Hinn o Apostle Guillermo Maldonado yeah Brother Hagen even and le tamalole Reinhard Bonnke le fo ilawa wa ia le tamalole David Colinda le wa whapena ona whaia whaawauringa luenga ia manisi lawa tangata o na le atua o lo o iai ia o lo o whaia ia power gifts nei po o Mealofa man o ile mana malusi le tue la te o langa e whapea sa la te whamatalanga o ile pe afisili I tangata o le ali secret ai whamai e ile cost mato te tongi inga and that cost e ile tau lea e mato te tongi inga ai
Fisili po le ale tau, te loa o le presence o le atua. They stay in the presence of God. O se ola ua matua i oti i le tangata tuai ma le whaletino. O se ola ua matua i fully surrender i le lii. Ua ofo i na atu atoa. Ua langona le leo o le anganga o le atua. E whaatonu mai ai le me whai le taimi ma le taimi. Because pride can destroy us. O le loto mawalunga ini Mealofa. Whamai le upareto iyo and fata oto. Whamai pride goes before destruction and a haughty spirit before a fall. So le poto fo ile tueva ai mai fo ile tangata ma whai le anointing lea o na wha umatia le tangata peo o le samasoni malana anointing ma le wha umatele na iai i lunga o ia mantuele i tutonu ia te ele nganga pa ia lango le whenga inga tuai a sa whiu fule nganga pa i lunga ia te ima wha uku ia te ia but he died in a way i se awala le manuia i se langa e leo i loa i lona character i lona tangata moni lona ono winga o lona tangata ona handle le whauunga le atua. So it comes with a big responsibility. But o se lu i tau le whaapea la tatu loto vai ai loto tele because it's as God wills. E pule lava le atua I ana Mealofa. So yeah. But we still ask God and we desire Him and we seek after Him. Whaia lona whingangalo. Mo tatou o langa. Amen. Iau te tonu whamai o tatou nea whiawhi. Iau te tonu. O le mepi tusilen whaalawalavingi ai le menei. O le tatou ngā lulu I Mealofa mamana nei. A le nganga o le atua. O le mea ne o le te tonu ma pole ma whiawhi. That's right. O tatou wabai tele I tatou. A tatou te le wabai ma tatou whanolongo. I si fonga tatou matai. O le whingalo I manuia le tangata. Ia tulailana e kāletia I le malosi, I le mana matautia uia fo ia e ala I me Mealofa. Ina ia whaatula ia lana e kāletia I o naso mulmuli nei. Ai le umane ia fo I pokalami. Ia o te whapea tu whae watu I upol tātori Isu Keriso. Lo ielum ta busuma whae ione alon whae busuma lua whamai. E moni o te whae atu ia te oto. O le whaatu tua mei ata. E whae alava I o ngā luenga o te whae. E whai fo o ia me siri atu ia mea o wā o te watu I lotama. O le wā whioleri Isu Keriso lai. Wā wina mailon na nganga pa ia ma wina mai ana Mealofa nei mo I tātou. Mo te tala nei mo I tātou. E ala I whamanu ianga le nganga pa ia ma Mealofa o fo ia mo I tātou. Pa wal me le tatou. O le tātou whatu tūma te toni atia. E whamaoni ale tu e. E whamanu ale tu ia te oi. Mai le tātou mafutanga le fiafi a mese foi mai maua ia te oto sanga whamanu I tele le tu ia te oto. Ia manuia me tango ia o tō lima manuia foi a o tō whanau. Ia manuia ngā ruenga, manuia tō ufafo, manuia tō ufafo. O wa o le atua na te whamanuia. Mo onga o tātou loto. Ia tātou sāwa vali ma tātou whaatina mga lui Mealofa mana nei. O wa o asa muli nei o whaeloari sisi le ese o tātou mutai ma tātou otua. O mele, whamanui tele le atu ia te oto. Anga leile atu ina luenga oto le leiwa atu. O na swafo Yesu. Amen. Amen.